Oj, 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 Czarek. Oj, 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 nie wolno. Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. Oj, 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 nie wolno. Takie to śmieszne? Takie to śmieszne? Takie to śmieszne, tak? Oplułeś mamę. Mama zbiła kubek. Taki dzisiaj dzień. Oj, oj, oj. Masz być posłuszny, a nie... Czaruś. Lecimy, łyżka leci. Leci łyżka, ale fajnie. Dobrze, że otwierasz szeroko buzię. Nie słuchasz się mamusi. Nie słuchasz się mamusi. Takie to śmieszne.